obutumwa bw'okubura arikachika Church of Uganda abikiriza na munonga banyinamaka bashabwa okugira okwikiriza obutosha obumaka gaabo koko Mariyamu yabirari kusanga kugira ngo bishomerwa kushambirwa okwikiriza kwawe no mama okwikiriza no kukiza very happy twashemererwa ahabo kujaguza ekiro kya Mariyamu owatuberire emanzi nabwanyuma abakazi barakwika mushanju batahibwa mu kibiina kya Mothers Union kandi aba bakomerwa entanda narabatahibwa nimbakomera entanda yo kugira ngo baba bacurezi omumisho ga Ruhanga baba bacurezi omumisho g'abashija babo babe bakwase abana babo kugumana babareta mu kanisa nkebiragiro bito kubikugamba kanyonko umuntu muto wamara imyaka 5 mu shwere no mweto kubanza hariruza ebinyete ya hata na munonga batakwicuruza mu shwere kugira ngo ushwere mu basika mu Ruhanga kandi impura irizo mashemeri wabo tutayibwo mu kibina cya Mothers Union noriba imyaka yagenda imyaka 15 n'imyaka mingi konkantwire nimbareba nimbakunda twaza akanisa ya St Peter's Mugarsia omurutuma achidikonare oburebezi ninkore abanabo bajaguza ekiro kya Mariyamu arengo rumuruka aba babebembiremo Joyce Nisima Ruhemba ogunwar kwebembera ekigombe kya Mothers Union aharengoro Kanu kama chitkonile chakanyamukasya tukwe kwentu ayachira abageni n'abagare keja kushomera wetu wetu echa Mariyamu ubwo mwishiki watwoneye byo kutangaza omurisa Reverend Gumisiriza Yoram yabaroho okongera okumuriza entama kandi kuchayika kubura oku kwakorwa Anet Murindwa owashaba banyinamaka okwegarukamu Hayibambe karoma na Mariyamu oya tuwaterire nowe ndio muzana wa Mukama oya notigamba hayibambe oya tubuzu omushija inenjala eya suwali na ya kitani aba bashija waza kubabuza yaelera kukoza suwali na ya kitani na tuwa ongazo tuwaterire ngo muzana wo Anet Nisima Ruhemba yanja kutugambira eborokerire k'ekigombe kya Mothers Union arengo rumuruka abwa Mugarsia ekigendero kitu kyerizoba no kumaririza ekizimbi kitu ekiteekateekire fitama y'emikono so ntisima Ruhanga tine bugarukiro kandi nka oburisa bwito kwerumodo nicyo tukukorera ekiro ekyo ngo tugumize muturumodo Mugarsia tugenda omu maisho kandi sima Ruhanga abo mukuru kugira ngo gwabonera abo kwa bashija bija bingi nambwe nimpiga abashija tunje tukwatanise n'abakazi bitu na munonga ngo muri kiboro kirire akwamka tukatandukana n'ikanisa tugitarazo twacheza mwe nta tugira ha kamasho building hebe mbombeka nayo tugikwatanise nabo tugiheze tutemo biharani tutemo computer tutemo abo kandi kaza radio abo kandi ka ahitwa rugira umwanyugu abakristayo n'abagenyi ku rugomyanye tari imwe nemwe batandika kwekoramo umurumo okurunda na sente okwirukangira project zari zimwe na zimwe omurubombeka abwenji yo mburize ishomera y'imikono n'izindi project aba TV West ni Senyamo Gideon na Susan Charles Sima.